Yawbae Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Iqnan khawf tiqpov Sanqpaq Miqyaer sheuqghae bosav-anr guiqlanq biflaf-euq mirnae, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef bidaef keuvlaf-euq Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ngae maeq-aer jircoer ni jav mir-a. Gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khawf yawmuiq jawrshar dov lafkhoer daefluf jawrluf taef-a laer jan ma de. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq geufluf-eu gaq-eu aqyuif nyir deuq yawqghaq navluf khoertav khawf, Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Iqnan khawf aryamq maqbi smq-ir paq-aer Sanqpaq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr tiq ghaq lof-aer par dzawgeuf kar-eu. Ghaqkhaer yawhuiq 16-anr aqduimaf hawma arlawr. Ghaqkhaer yawhuiq 16 yawzaq 16-anr nae khoerba 34 yawkaq-anr boftaq-euq garkawv-anr aqduimaf guihaw ngae, Pawrluv hawr-eu Siqlav aqnyaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr-eu baqdanae, aqcawq nae binyaef-awr nae, aqcawq nae bipaf-awr nae, aqcawq nae tawq-anr bidawv-euq mae arlawr. Heugar yawzaq 19, 20, 21, 22, 23, 24 heu yawkaq-anr gui ngae, Yurdav tsawrhaq teudeuq ngamaf Lormav tsawrhaq-anr suqsaq nya laer, ngamaf Lormav tsawrhaq jawrgar lar nar, ngamaf Lormav tsawrhaq-euq zanrsanrkhof-anr maqtawq ni, aqyawfmaf-euq zanr bigeuf laer laejae nga laer, aer-aer ghawqmya jeq pawnae iqbax taq-awr, yawzaq 16-anr nae 18 yawkaq-anr haw ngaejawr-aq, pyurshuir lavjav nya-eu naef ur-eu tsawrhaq tiq ghaq, Pawrluv hawr-eu Siqlav aqnyaf laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq mr-eu baqdanae, naef dov-ir-awr Yeqsur Kali-anr janlar-euq mirnae, naef ur-eu tsawrhaq khoerghaq baqdanae yawqnan navluf pyurshuir javluf-eu tsawrhaq deuq aqyawf-anr muir-eu mae arlawr. Teumirnae Pawrluv hawr-eu Siqlav aqnyaf-anr nyaef-awr nae, yawhuiq yawmanr deuq jawrgar sheuqghae-euq mae arlawr. Yawhuiq yawmanr deuq jawrgar sheuqghae ngae, diq-eu aqkaq bif mae arlawr. Maeqtsoeq laev-anr nae tiq-awq laer aernaeq mae arlawr. Maeqtsoeq laev-anr nae yawkhav-aer diq-euq mae arlawr. Khoerngae povjawr-aq, maeqtsoeq bidm maeq laer Jarlif-anr maqbof-anr taq arlawr. Maeqtsoeq laev-awr yawkhav-aer diq-awr nae tawq-awr nyaef-awr nae smrcav paf-awr nae, aqyawfmaf-euq loshuir deuq, aqyawfmaf-euq yaer deuq bilof taq-euq mae arlawr. Yawzaq 24-anr hawngae, aqkuir-anr smrcav paf taq-euq lof-aer boftaq gar yamawr nga arlawr. Gar ma-eu Jarlif-anr haw nae dzawgeuf baqdanae ngar aqkaq-anr maqgui-a arlawr. Aqduimaf aqkaq nga taq ngeur nar-aq, smr maqpaf ni darkawq-anr aqkuir deuv anr-eu teulof-aer zmq mae arlawr. Laqbuiq mirkhanq teumaf-anr khawf heulof-aer zmq mae arlawr. Tsawrhaq maqmuiq laer shawr-eu deuq-anr nyaef-awr nae darkawq nae aqkuir-anr deuv anr-eu mae arlawr. Aerkhawf heugar nar darkawq deuv anr laer khawf maqanr gar nae, aqyawfmaf-anr paf-awr nae tawq-anr dawv taq mae laer aer mae arlawr. Tiqjeq noeqdov khar mqpar ya mae. Tiqjeq noeqtmq khar mqpar za mae arlawr. Aqcawq aqlaf-anr ir-anr shaw mae arlawr. Naqliq aqgeu laf-anr yashir-eu maqsiq, aqgeu ngae nan yashir-eu maqsiq, aqgeu yaq-anr yashir-eu maqsiq arlawr. Aqcawq saeflar-eu mae arlawr. Aerkhawf zanqler paq ghae mae de, aqyuif nyir deuq-or. Aqduimaf noeqtmq khar maqpar za mir-a laer, aqduimaf noeqnae maqpar dov mir-a laer noeq aryaq-anr bae, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr nae dawqcar car ngaejawr-aq, buq-ir-eu garma Sanqpaq Miqyaer shardanr naeq mae laer Jarlif-anr byacaevni mawrlar nga arlawr. Yawzaq 25-anr hawngae, Pawrluv hawr-eu Siqlav aqnyaf guiqlanq shar-awr Miqyaer-anr car-awr jaceuq-eu mae laer boftaq nga arlawr. Pawrluv hawr Siqlav aqnyaf guiqlanq shar-awr dawqcar car-awr Miqyaer-anr jaceuq ngae, tawq-anr ur-eu tsawrhaq deuq narhaq luf mae laer boftaq nga arlawr. Heulof narhaq luf-eu baqdanae, dawqcar car shar Miqyaer-anr jaceuq-eu baqdanae, guiqlanq shar shar Miqyaer-anr jaceuq-eu baqdanae, tawqdeuq nyaelar-awr mirluv luv lar-awr nae tawq gar pyav jir-awr aqkuir aqlaf-anr paftawf taq dawqtawv gar laejae-euq mae arlawr. Khoerngae, tawq-euq aqyuif ghaq nuima cawvlar-awr, tawq yadeuq caev byov jir nga laer, tawq yadeuq caev byov jir nar ngar yashaq mae laer, ngar yashir mae laer, aqyawf micaer yurdov-awr aqyawf-anr cawv saef laer ghae mae arlawr. Khoerngae Pawrluv hawr Siqlav jov-aer naeq nga, tiqjeq taqjanr, nawr yawqhar yawqha taq lavsaef, ngamaf tiq ghaq maqcaev-a laer aernaeq-euq mae. Pawrluv naeq-aer ur-eu tawq yadeuq dawqtawvluf maqcaev-a arlawr, zanqler taq nae jawr mae arlawr. Pawrluv hawr-eu Siqlav aqnyaf guiqlanq shar-awr nae dawqcar car nae, tawq khawf ga pyav jir, Aqkuir aqlaf-anr paftawf taq-euq smrcav deuq khawf, galae jir-euq khawf tiqghaq maqcaev-a lawq. Ngamaf tiqghaq-iq maqcaev-a. Jawrluf ma laer aernaeq ngae, khoerngae hawr-eu aqyawf yawf maqcawv saef ni, aqyawf micaer bafka-euq mae lawq. Khoernar, ngar kakhof jeq yani aqjox-aer jan laer, Pawrluv hawr-eu Siqlar-anr narhaq lar ngae, Yeqsur Kali-anr jan-awq. Nawr Yeqsur Kali-anr jan nar, nawr hawr-eu nawq-euq miqsawr yaq-euq dawqluf kakhof-eu jeq-anr za taef laer aernaeq mae lawq. Aqmeq. Gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf-euq daefzir lafkhoer sharnoeq-awr sher. Tiqpov tiqnav aqduimaf noeqtmq khar maqza-aer pyeuflar ngae, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gar mr naeqlaf nga laer mawrlar nya lawq. Heulof-aer noeqtmq khar maqza-aer pyeuflar ngae khawf, aqduimaf Miqyaer-anr lafjeuq shar-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr ghaq shar-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq-eu maqbyaer ni jaceuq nar, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr aqdui nae noeqtmq taq-euq jeq-anr bibyan lar nya-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer nga laer mawrlar nya lawq. Teumirnae Pawrluv hawr Siqlar aqnyaf heulof-aer janr nya-euq baqdanae laer maqngeur-a. Aqyawfnyaf Miqyaer-anr jaceuq-awr guiqlanq shar-awr nae dawqcar car ngae, muiq-eu shawr-eu baoq huiq-eu Sanr Miqyaer gar mr le mae. Teu-eu baqdanae tawqyaq deuq dawqtawvluf buq-ir uqtaf, tawq aqyuif khoerpyaeq yaq khawf Sanqpaq Yeqsur Kali janlar-awr nae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr hageuf lar-euq mae. Bartirsaq kaqlar-euq mae. Pawrluv hawr Siqlar aqnyaf-anr khawf, nargawr lavsav naeq-awr nae, ghawqnyoer janr-awr hawq mr jarsaq ghae-awr hawq yawmuiq-anr bidzaq-euq mae laer boftaq mae lawq. Khoerjuq paeqyaq jir Pawrluv aqnyaf naeq-aer tiqkawv lof-aer laqkhaq caer-eu mae laer boftaq mae. Gaq-eu nyir deuq-or, aqduimaf khawf tiqpov tiqnav noeqtmq khar maqpar za mya laer nuima cawvluf-eu aryaq-anr ghaq maqbaq ni, lafgaq maqtaq ni, Sanqpaq Miqyaer-anr lafjeuq shar kar-eu. Khoerlof-aer janr ngaejawr-aq, aqdui nae noeqtmq taq-euq jeq-anr bibyan lar nya-eu ghaq Sanqpaq Miqyaer nga laer, Sanqpaq Yeqsur nga laer, muiq-eu shawr-eu Sanr Miqyaer nga laer mawrlar mir-a lawq. Teumirnae aqduimaf noeqtmq khar maqza-eu tsawrhaq maqngeur. Noeqtmq khar zale siq. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.